Amang permusik nami. Gabi amang gabi. Ala Roma hami dinalaho pasahaton sila seluruhan nami. Baik kamu musik alang-alang dairi mate. Alang-alang dairi. Imay hamu. Bah, ada apa kunci nai? Oke, siap.
maida bubuan si majutak si tol sadeida asa dipudi ni do masauta maida icai-caida asa tapake partikian Songoni nang di boru bere iba bere nami asal rapa ulur maida manung pagi dia suton di partikiano